Madam, Mesie, bonswar. Bienveni dan laktialite sa mardi la. Gouvernman pa pou toler okenn move zestion ni okenn gaspiyaz de bann fon piblik. Deklarasion Premie Minis dan Parlman azordi. Pena okenn peniri deviz etranzer dan Moris. Labank Moris finn demar enn politik pou permet apresiasion roupi nou pei. Repons Minis Finans pandan PNQ. Sitiasion saniter dan Moris inkietan, nonb admision pe kontigne ogmante dan lopital ENT. Lemision Focus demin swar akse lor Covid-19, responsabilite popilasion. Konpagni bis CNT pou aste 20 bis semi low floor e plis ki enn santenn bis elektrik biento. E deor, lachit lepor stratezik dan Ikrenn, li iminan. Pravind Jugnauth dir ki gouvernman pa pou toler okenn move zestion ni okenn gaspiyaz de bann fon piblik. Li finn dir sa pandan seans kestion rezerve a Premie Minis dan Parlman azordi. Sef gouvernman ki ti pe reponn a depite Reza Uteem finn osi souligne ki pena okenn nesesite ni okenn zistifikasion pou amand bann Standing Orders de Lasanble Nasional pou fer deba lor bann rapor Public Accounts Committee. Me toutfwa, Premie Minis dir ki, etandone se enn gouvernman responsab, li inportan ki pran an kont rekomandasion bann rapor lodit ek PAC afin ki servi fon piblik dan enn manier responsab. Claudette Geoffroy Gadevadou. Finance and Audit Act finn amande de fwa, an 2015 ek an 2018, pou asire ki bann fon piblik itilize de manier efisian ek responsab, selon Premie Minis. Bann minister ek departman bizin notaman prepar enn rapor anuel ki inklir enn implementation plan ki pran an kont bann mankman oubien bann rekomandasion rapor lodit. Ena osi mizanplas enn monitoring agency pou veye ki tou bann mezir bidzeter realize a tan ek dan bidze ki aloue. Gouvernman, selon Pravind Jugnauth, pa pou toler okenn move zestion ni gaspiyaz bann fon piblik. Pravind Jugnauth dir ki li inportan donn swit a bann rekomandasion lodit ek Public Accounts Committee, me pa bizin amand bann Standing Orders Lasanble Nasional pou bann deba lor sa bann rapor la. We have come to the conclusion that there is sufficient opportunities for members to study, to debate, to ask questions on the report of the Public Accounts Committee and also, of course, of the report of the Director of Audit. I would like to ask the Honourable Prime Minister, is it a common practice to debate on these reports, like example from the UK? I am informed that, from advice sought and obtained from the UK House of Commons, that in the Westminster system there is no requirement for reports of any select committee, including, of course, the Public Accounts Committee, to be subject of debate in the House. Bann kestion siplemanter de bann depite Doolub, Juman, Assirvaden, Mia ek Uteem finn ena tre a bann sanksion ki pran pou move zestion fon piblik. Every year, the Director of Audit and the PAC issue their respective reports highlighting major adverse impact on public finance. And this has been the case for all governments. Probably the honourable member has forgotten about how the PAC works. When the Public Accounts Committee has evidence that there is wrongdoing by an officer or by anybody, they can always refer the matter to the relevant authorities for investigation. It's already there. So, what is there new to legislate? It is up to committees to, when they have sufficient element, to refer matters for investigation. Pravind Jugnauth dir ki tou bann mezir korektif pertinan ki adapte a bann bezwin ek realite zordi pou pran pou amelior zestion finans piblik. Reouvertir frontier Moris depi oktob 2021, li asir enn repriz fran ek dirab an se ki konsern rantre bann deviz dan pei. Se seki minis Finans finn dir dan parlman azordi. Renganaden Padayachy ti pe reponn a PNQ, li dir ki Labank Moris finn demar enn politik ki pou permet roupi morisien gagn valer. Li osi presize ki pena okenn peniri deviz etranzer dan Moris. Abdel Bolaki. La PNQ, lider lopozision ti port lor le taux de change de la roupie mauricienne vis-à-vis du dollar américain ek bann rezerv dolar dan bann labank komersial dan Moris. La Banque centrale est en train d'approvisionner les devises. C'est pour cela que nous avons tous les produits que nous voulons importer sur le marché. S'il y avait vraiment une rupture, Monsieur le Président, est-ce que vous croyez qu'on aurait eu tous les produits actuellement dans les supermarchés ? Bien sûr que non. Bien sûr que non. Cela démontre le fait qu'on ait tous les produits sur les étals, sur les supermarchés, dans les boutiques. Ça démontre qu'il n'y a pas de pénurie de devises. Minis Finans finn presize ki avek larelans de bann aktivite ekonomik dan lepei, an partikilie avek larive bann touris, sa pe okazionn enn inportan lantre deviz pou stabiliz le marse desanz, selon li. Dan sa konzonktir la, Renganaden Padayachy pe dir ki lapolitik Labank de Moris par rapor a laroupi morisienn finn sanze. Au vu de trouver l'équilibre entre le taux d'inflation et aussi les perspectives futures concernant l'entrée des devises avec les touristes, bien sûr que la Banque centrale a entamé sa politique d'appréciation. On ne devait pas entrer dans la catégorie des régimes fixes, où on fixe le taux de change. Ça, c'est ce que le leader de l'opposition, à l'époque, voulait faire. Ça, c'est ce que le leader de l'opposition, quand il était ministre des Finances, voulait faire en 2012, quand il a intervenu à hauteur de 100 millions de dollars pour dévaluer la roupie. Pour faire quoi ? C'est perdu. Cet argent est perdu, ça. Le grand argentier pe avans osi ki Labank de Moris finn vann 2,9 miliar dolar amerikin lor marse lokal depi le debi de lapandemi de Covid-19 an mars 2020. Pwi, le minis Padayachy finn reponn a enn kestion siplemanter de Xavier-Luc Duval lor bann rezerv deviz. Actuellement, il y a 4,1 milliards de dollars en net reserves. En 2014, en 2014, quand il part, quand il laisse, quand il quitte cette fonction de ministre des Finances, il n'y avait que 3,2 milliards de dollars. J'aimerais aujourd'hui qu'il arrête de dire des faussetés. Et à l'époque, je le souligne bien, il n'y avait pas de pandémie, il y avait des touristes, le secteur financier fonctionnait bien, il y avait tout, il n'y avait rien. Renganaden Padayachy finn egalman koz lor bann lezot mezir pou fer bann deviz etranzer rant dan Moris, kouma bann pre konsesionel ki finn kontrakte par le gouvernman morisien an mone etranzer ek louvertir de lekonomi morisienn a bann investiser ek expatriye. De ansien parlmanter finn desede pandan bann dernie mwa, se Vijayanathan Venkatasamy ek Feroz Abdullah. Dan Lasanble Nasional azordi, Premie Minis Pravind Jugnauth finn rann zot enn omaz. Sete avan ki deba koumanse dan lemisikl. Abdel Bolaki. À l'ouverture de la séance du jour, Premier ministre Pravind Jugnauth finn rann omaz a de ansien manm di parlman morisien ki finn desede tou resaman, swa Vijayanathan Venkatasamy ek Feroz Mohamed Abdullah. Mr. Venkatasamy ran for the general election in 1976 for constituency number 19, Stanley and Rose Hill, under the banner of the MMM and was elected third member. In December 1978, he also ran for the municipal council election for Beau Bassin Rose Hill and served as mayor of the council until April 1979. Mr. Speaker, sir, Mr. Mohammed Feroz Abdullah, also known as Abdullah, in the year 2000, he contested the general election in constituency number 19, Stanley and Rose Hill, under the banner of the MSM-MMM alliance and was elected third member. On 9th February 2005, he became the Deputy Chief Government Whip a post which he held until April 2005. Mr Speaker, sir, may I request you to kindly direct the Clerk of the National Assembly to convey the deep condolences of the Assembly to the members of the bereaved family. Le lider de lopozision, Xavier-Luc Duval, finn zwenn li o sef di gouvernman pou exprim so sinpati egalman. Pwi le Speaker de Lasanble Nasional, Sooroojdev Phokeer, finn demann la Clerk de Lasanble Nasional pou transmet se kondoleans a bann fami de se de zansien parlemanter. Touzour dan parlman, apre poz dezene, Speaker finn fer enn deklarasion kot li finn kalifie dinaproprie propo lider lopozision kont li dan enn lartik ki'nn paret dan lapres le 6 avril dernie. Sooroojdev Phokeer dir ki sa bann propo la diskredit Lasanble Nasional, Speaker, e ki bann mo ki Xavier Duval finn servi ainsi ki sa lartik la, zot kapav konstitie a enn outraz a Lasanble Nasional, li dir. Swit a bann insidan ki ti ena dan biro CAB dan Plaine Magnien merkredi dernie, trwa abitan finn arete azordi tanto. Lapolis finn aret enn katriem sispe tar azordi tanto. So interogatwar pe kontigne. Lezot trwa abitan ki'nn arete pli boner, zot ti konvoke dan stasion lapolis Rose Belle azordi. Apre zot interogatwar, zot finn anprizone. Zot pou pas devan lakour distrik Grand Port sou enn akizasion outraz a enn ofisie depoziter de lotorite piblik an konformite avek kod penal. Depi enpe zour, nou pe dir li, sitiasion saniter dan Moris, li inkietan selon bann lotorite. Dan lopital ENT dan Vacoas, nonb admision pe ogmante de zour an zour. Laplipar pasian ki finn admet ena plis ki 70 an ek mazorite pena enn sema vaksinal konple ou alor zame zot finn vaksine kont COVID-19. Pou sa rezon la, bann lotorite pe lans enn lapel a popilasion pou ki zot redouble vizilans ek zot mintenir bann zes baryer. E lemision Focus demin aswar, li pou abord sa size la. Tem ki finn retenir, se COVID-19, pran ou responsabilite. Kavin Tapesar, Jalila Senali. Dan lopital ENT Vacoas, finn not enn ogmantasion dan kantite admision depi plis ki de semenn. A se zour, 25 dimoun finn admet dan sa lopital la. Enn pasiant, 54 an, li intibe dan linite swin intansif. Nef pasian, zot sou tretman dan High Dependency Unit. Bann lezot, zot dan General Ward. Enn konsta, se ki plis ki 90% bann pasian ki finn admet, zot pa konpletman vaksine. Sertin pa finn fer okenn doz vaksin kont COVID-19, bann lezot ti vaksine, inn gagn plis ki 8 mwa. Lor bann 25 pasian ki finn admet, 24 ena plis ki 70 an. Nou kapav fer enn konsta ki se pa zot ki'nn sorti, ki'nn al sipermarse, ki'nn al mars marse pou gagn COVID, se lafami ki'nn transmet vini. E li tris kan nou trouv bann pasian alite lor lili ki pa'nn vaksine. E gouvernman inn fer zot tou, inn donn fasilite pou vaksinn tou sa bann dimoun ki nou apel bann dimoun vilnerab, ENT. Si nou konpar nou a 3 semenn de sela, kot nou ti ena enn dizenn de malad, la inn ariv ledoub, plis ki ledoub mem, inn ariv 25 malad. Sa pasian 74 an la pe kit lopital ENT, azordi li negatif a COVID-19, me selon bann dokter, sa viris la finn afeblir li. Pou transport li lopital Flacq pou bann lezot tretman lakoz li soufer bann komorbidite. Par exanp, dan leka kot nou pe koze aster, lapatolozi primer, se lakovid. Donk, pasian la, li kapav ena bann lezot maladi ki kapav inflians lisi de sa maladi la. Par exanp, bann komorbidite ki nou kapav ena, se lediabet, lipertansion, bann maladi kardiak, insifizans renal. Vi kantite ka bann dimoun aze ki non vaksine e ki admet a lopital ENT, bann medsin pe lans enn apel a bann dimoun ki ena plis ki 60 an ek bann dimoun a risk pou konplet zot sema vaksinal ek fer zot deziem booster doz. Sa lexersis la pe demare demin. Zisteman, Focus, sa merkredi la, pou akse lor sitiasion COVID-19 dan Moris. Pou partisip dan lemision, ou kapav avoy ou bann kestion par SMS ou WhatsApp lor 59 44 69 00. Enn lemision ki ou pou kapav swiv apartir 20h30 lor MBC 1 ek MBC Sat. Nou koz lor transpor piblik aster la. Konpagni bis CNT pou debours 75 milion roupi pou aste 20 bis semi-low floor. Enn mezir ki pou palie pli vit posib a enn mank bis o nivo sertin larout e pou moderniz e rann pli dirab sa sekter la dan Moris. CNT pe travay lor enn proze pou aste 179 bis elektrik biento. Nou get reportaz signe Nitoucha Dia, David Rajkumar. Plis ki 450 000 pasaze vwayaz dan transpor piblik toulezour. Enn sekter inportan pou lekonomi avek soutien Konpagni Nasional Transpor. Biento, CNT pou aste bann nouvo bis. Sa pou vinn rezoud mank bis lor sertin bann laliny dan bann zer depwint, alor ki seki finn fer so letan pou ranplase. Enn proze pou bann bis elektrik, li osi an vwa finalizasion. Nou ena apepre an tou 200 bis pou ranplase dan les quelques années à venir. E donk la, toutswit, nou bizin ranplas apepre enn vintenn de bis set ane-si. Donk la, toutswit, nou pe aste bann bis diesel, me nou ena enn proze lane prosenn pou aste boukou plis bis elektrik. Nou deza aste enn bis elektrik a la CNT, ki pe roul lor plizier larout, e nou trouve ki li pe mars tre bien. Donk la, nou pe fer apel, nou pou rod bann fon pou nou kapav aste 179 bis elektrik ki, hopefully, donk, lane prosenn pou lor nou bann larout. Lapel dof pou aste 20 bis semi-low floor finn lanse 6 avril dernie. Anviron 1% popilasion soufer de maladi Parkinson dan Moris. Yer ti mark selebrasion Lazourne Mondial dan sa sans la. Mem si pena gerizon pou sa maladi neurolozik la, kapav kanmem retard so progresion atraver bann tretman ek terapi. ONG Joie de Vivre Universelle ki trouv dan Beau Bassin, li akeyir enn dizenn malad e li propoz bann aktivite ansam avek bann terapi. Nou get reportaz Claudette Geoffroy Gadevadou. Kan nou get li pe dans enn sega a 80 an, nou pa pou dir ki Silvio ena maladi Parkinson. So bann sinptom pa vizib. Ça a commencé quand j'ai commencé à, disons, perdre la mémoire. Par exemple, quand je commence à faire un petit task, boulot comme ouvrir le robinet, et puis j'oublie le robinet, je laisse le feu de la cuisine allumé. Apar pert gradiel memwar, Silvio ena osi enn leze tranbleman de so lame. Tranbleman, se zisteman sign ki pli kouran kot bann dimoun ki ena sa maladi la. Ena osi bann lezot sinptom kouma lanter bann mouvman ek rizidite miskiler. Ena osi bann troub non moter kouma problem somey, depresion ek bann douler ki osi inportan. Laktivite fizik, li enn vre tretman maladi Parkinson. Alor, lamaladi Parkinson, se enn maladi kronik, enn maladi neurodezenerativ, kot nou ena enn pert de nou bann selil dan nou servo ki nou apel bann neuronn. Sa pert la, li pou antrenn enn mank d'enn sibstans ki nou apel dopaminn, hein. Donk, bann pasian, kan zot pou vinn ver nou dan konsiltasion, zot pou vini, zot pou dir nou, dokter, donk, mo pe gagn seki nou apel bann tranbleman, hein. Li prezante ek bann tranbleman, tranbleman swa de lame, swa dipie. Dabitid, o tou debi de lamaladi, li prezante d'enn sel kote, ke d'une main ou d'un pied. Me apre, kan maladi la evolie, li toulede kote koumans bouze, hein. Par laswit, nou koumans gagn enn pasian ki vinn lan. Donk, li pran boukou plis letan pou fer tou so bann aktivite, ke se swa pou se douse, pou li bros so ledan, pou li abiy li. Donk, li, lafami mem dir, wi, efektivman, li lan dan tou so bann aktivite ki li fer. E apre 5 a 10 an de sa maladi la, parski li enn maladi ki progrese, apre 5 a 10 an, bann pasian, zot koumans gagn bann pert de memwar, kot zot koumans bliye. Donk, lerla nou rant dan enn staz ki nou apel demans parkinsonienn, ou nou apel dementia associated with Parkinson disease. L'ONG Joie de Vivre Universelle soutenir enn dizenn malad ek propoz zot plizier terapi. Bizin sirtou ralantir lamaladi. La personne a besoin de plus d'aide parce qu'il peut pas manger tout seul, parce que sa main tremble. Ça, il y a perte de mémoire, il y a loss of balance, il y a plein de choses. Nous travaillons beaucoup sur le sensory, sur tout ce qui est holistique, le yoga, la danse, la musique, nous faisons des sorties récréationnelles, nous faisons de l'art, la cuisine, jardinage. Bann koz maladi Parkinson, li touzour inkoni, gerizon pa garanti, me enn priz an sarz miltidisipliner kapav grandman soulaz sa bann malad la ki ena laplipar plis ki 65 an. E nou mark enn poz pib aster la. Boner, pena bon ler. to bizin dakor, ki enn lespri ki pe gid mwa la. Baby. Mwa, Rajda. Baby, ki to gagne? Enn lalimier pe rant dan mo latet. Baby, ki to gagne, mo garson? Get ladrog kouma detrir lafami, detrir lespwar, detrir lavenir, lavi. Pou ki to pa vinn enn viktim, pa les twa vinn enn sib. Ladrog touye. Bann zenn bizin dir non, se non. Ladrog, zame. Koz ek nou. Apel nou lor 800 10 22. Dan sid-est Ikrenn pe al ver lafin rezistans dan Mariupol. Larme Ikrenn dir ki li pe prepar li aski li perdi kontrol lor sa leport stratezik la. Zot pe osi atann enn gran latak dan rezion Donbas. Asterla nou get nouvel letan avek bann previzion pou prosin 24 er. Aswar ek demin gramatin pou ena enn ti lapli, sirtou dan lest, lesid ek lor plato santral. Tanperatir minimal pou varye ant 19 e 21 degre lor plato santral ek 23 a 25 degre lor lakot. Tanperatir maksimal pou li varye ant 24 ek 26 degre lor bann terin eleve ek 28 a 30 degre lor litoral. E se isi ki nou zournal termine. Madam, misie, mersi ou finn swiv li. Bonn sware.